posłusznie, Panie Generale, wykonanie rozkazu krwią pieczętowałem w obronie Ojczyzny i braci Polaków. Za wolność z honorem życie swe oddałem. Dziś kończę wędrówkę przez las niepamięci, godnie złożony w polskiej mogile. Tutaj znikł zapali strażnik czynów moich. Powalczyłem dzielnie, choć żyłem przez chwilę. Przez lata hańbiono ciało. Pamięć moją dzisiaj odzyskała kształt dziecka Bożego. Doczekałem trumny, tablicy napisu i nuty żałodnej śpi. Kolego, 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 kolego. Cel przyświecał jeden, Matki-Polski bronić. To miałem wyryte w sercu niczym w skale. Na kartach historii chciano nas nie sławić, nie wspominać o nas lub mówić niedbale. Składam mój ostatni żołnierski meldunek, zanim próg przekroczę w Elizejskie Pola. Zanim złożę oręż nim na wieczną wartę, Pan Bóg nasz i Stwórca całkiem mnie powoła.